Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Donc, semmḥet-iyi kan, ça fait longtemps ur d-xdimeɣ ara live. Bon, yiwet s yiwet, parce que aṭas n lecɣal i sɛiɣ, lxedma daɣenni, en même temps daɣenni, teḍra-yi-d yiwet lḥaǧa, anida j'étais obligé ad meyyzeɣ, u ad ẓreɣ est-ce que ad kemmleɣ les lives neɣ ur ten-ttkemmileɣ ara, neɣ ad kemmleɣ les lives, mais ilaq ad changiɣ la méthode i s xeddmeɣ. Parce que wid i ixeddmen live juste bac ad d-yawi lɣaci, u ad d-yawi nombre de vues bac ad yettwaxelleṣ, win ay yeshel. Mais bac ad d-yawi yiwen lḥaǧa i ara s-tini la conscience-ines, d ayen i lḥaǧa i txeddmeḍ, kemmel deg-s, tagini, c'est pas évident. Donc, nekkini, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna deg ṣṣurdi, puisque xeddmeɣ, alḥemdulillah Rebbi. Aql-aɣ nxeddem lxir i lɣaci, kul yiwen amek i t-nxeddem. Donc, ass-agini, nekk le but-inu di live-agini, juste amek ara d-awiɣ tamusni i lɣaci. Sauf que wteɣ iɛedda useggas, nekkini kkateɣ amek ara d-sfehmeɣ i lɣaci belli tlata leḥwayeǧ-agini i yettwaketben akkagini di ṭṭablu, ḥaca une minorité i yi-tebɛen deg-s. Lḥemdulillah Rebbi, aql-aken-id da. D kunwi, wid i yi-d-ixedmen les commentaires, wid i yi-d-ittabaɛen. Même wid i yi-kerhen, ttabaɛen-iyi-d, widak-nni daɣenni, il se peut, je les ai changés aussi, acuɣer? Parce que ma yella yekreh yiwen wayeḍ, d acu ara xedmen? Ad t-blokin direct. Et donc, netta ur yi-bloki ara, ça veut dire ur yi-iḥemmel ara, mais yettabaɛ-iyi, donc en quelque sorte, je l'ai changé. Et donc, avant ad démarrer live-agini, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ snat leḥkayat. Tamenzut, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ, ma tecfam, xedmeɣ-awen-d la méthode-nni, la méthode vaincre la culpabilité. C'est une méthode i d-xedmeɣ, tecfam, xedmeɣ-awen-tt-id waḥid aseggas-ayagini. Donc, xedmeɣ-tt sur YouTube, après un certain moment, nniɣ-as ad xedmeɣ les droits d'auteur, akkit, et cetera, sauvegarder l'idée-nni parce que c'est une bonne idée. Après, nniɣ-as leɛnaya Rebbi, nniɣ-as, puisque xedmeɣ-tt-id deg YouTube, ur yi-ttabaɛen ara aṭas lɣaci, donc il se peut que yiwen u, ça va pas faire l'affaire, neɣ quelque chose comme ça, ça sert à rien. Xedmeɣ waḥid 10 jours-agini, xedmeɣ deg yiwen n site, anida, c'est un site, les réfugiés. Après, ttqeṣṣireɣ akken d les éducateurs akkit dinna, après nniɣ-as, est-ce que, d acu les méthodes i tessexdamem bac ad tɛawnem lɣaci, les jeunes i d-yettruḥun ar deg akkit, et cetera. Fkan-iyi-d yiwet la méthode, nnan-ak la méthode FT. Alors, FT égale la méthode FT. Ça veut dire la méthode vaincre la culpabilité. Anida, yiwet la partie comment je suis, la deuxième partie comment je veux être. Au début, ur fhimeɣ ara. Nniɣ-asen, xedmet-iyi-d, sfehmet-iyi-d encore plus. Ay refden ṭawraq d stylo, commencen-d, ufiɣ-d la méthode-nni d-xedmeɣ akken, d tinna exactement i ssexdamen din. Après, par curiosité, nniɣ-as, leɛnaya-nwen, est-ce que tzemrem ad yi-tɛiwnem, ad yi-d-tinim anwi i tt-id-isnulfan tagini, parce que quand même, c'est une bonne méthode. Wa yeqqar ur ẓriɣ ara, wa yeqqar ur ẓriɣ ara, wa yeqqar ur ẓriɣ ara, kul yiwen yefka-tt si rebɛaḍ, et cetera. Et donc, après, nniɣ-asen, ma tebɣam nekk ad awen-d-fkeɣ anwi i tt-id-isnulfan, nnan-d vas-y, nniɣ-as ruḥ sur YouTube, rfed portable-ik sur YouTube, nniɣ-as tapi, ur ẓrin ara belli Ferkal Ṭariq i yi-qqaren. Nniɣ-asen tapi Ferkal Ṭariq, la méthode, vaincre la culpabilité par la méthode FT. Ṭṭapin, walan-tt, walan le tableau-nni, walan-iyi nekki. Nnan-d amek akka, nnan-d kečči, nnan-d txedmeḍ-tt akken kečči? Nniɣ-asen nekk ur tt-id-xdimeɣ ara, mais d nekk i tt-id-isnulfan la méthode-agi-nni. Nnan-ak ah bon, ah bon, d keččini, amek, akkit, et cetera, et cetera. Nniɣ-asen, tura wen-d-prouviɣ belli d nekk i tt-id-ixedmen, nniɣ-as awi-d xedmet-iyi-tt-id à votre façon, nekk ad wen-tt-id-xedmeɣ à ma façon. Nnan-d d'accord. Xedmen-itt-id à leur façon, mais c'est une façon simple. Tasma amek i yella lɛebd, amek i yebɣa ad yuɣal. Après, sini, yaw ad nemɛawel tura amek ad nuɣal. Sauf di la méthode-nni, c'est que ilaq ad d-tafeḍ ansi d-yekka uproblème. D tagini i d l'astuce, seg ur tt-id-nniɣ ara deg-sen. Xedmeɣ-asen-d la méthode-iw, anida walan belli mačči akken i nwan akkenni i tella. Ɣran-as-d i responsable-nni, nnan-as voilà, ziɣen d wagi i tt-id-ixedmen, et cetera. Ça m'a fait plaisir. Pour une fois, a wladi, ça m'a fait plaisir parce que d Iṛumyen steɛṛfen s lxedma i nxeddem nekni s Leqbayel. Sauf que ad nuɣal ar Leqbayel-nneɣ, ça fait des années i tt-id-xedmeɣ, deg leɛmert yiwen yuder-iyi-d ad s-yini f Ṭariq Ferkan neɣ kra. Bref. Et donc, nenna-d au début, nenna-d ur nxeddem ara annect-agi bac ad nerbeḥ iṣurdiyen neɣ ad nerbeḥ tamusni, mais ad nerbeḥ la reconnaissance. Dans le, amek i s-qqaren, dans la publication i d-fkiɣ di YouTube, nniɣ-awen-d fket-iyi-d un sujet i f ara d-nehder. Merra les sujets i merra i d-tefkam, merra c'est des sujets sur la reconnaissance. Ad awen-d-répondiɣ yiwen yiwen. Mbeɛd ad awen-d-awḍeɣ ar la méthode-agi-nni, ad wen-d-xedmeɣ akka un, deux, trois, bac ad wen-d-fkeɣ akk les solutions. Merra i wayen i yi-d-tennam kenwi, ad n-appliquer les trois méthodes-agi-nni. Les trois phrases, ad tent-n-appliquer, u ad twalim iman-nwen a wladi, vous êtes au top du top. Sauf que, comme j'ai changé de méthode de travail, akka qqaren akkenni, nekk tura wen-d-iniɣ, leɛnaya-nwen, partagit-iyi. Tura ad uɣaleɣ amek i xeddmen wiyaḍ. Partagit, partagit, partagit. Parce que iḍelli, ad wen-d-rnuɣ taḥkayt tis snat, acuɣer i wen-d-nniɣ partagit. Sur le même site, yella yiwen d aɛrab. D aɛrab iḥemmel ad ihder, ihedder, ihedder, ihedder. Nhedder akka f la politique, nhedder belli la société n Lezzayer ad tchangi, la société-nneɣ et tout ça. Après, yenna-yak c'est impossible yiwen ad ichangi la société-nneɣ. Nniɣ-as si, nniɣ-as kečči, nekki, wayeḍ, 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 nniɣ-as ad tt-nchangi. Yenna-yak nekk ur zmireɣ ad tt-changiɣ, nniɣ-as nekkini j'ai réussi à changer peut-être ahat 1% neɣ 2%. Yeɛni partagit, partagit, partagit. Izmer lḥal wagi c'est le dernier live ara wen-d-xedmeɣ avec explication. Donc ad nẓer anda ara yaweḍ live-agi-nni. Donc, yenna-k, keččini tzemreḍ ad tchangiḍ la société. Nniɣ-as oui. Nniɣ-as xeddmeɣ des lives i la communauté-inu. Nniɣ-as llan à peu près waḥid, nniɣ-as à peu près waḥid 300, 400 personnes quand même i yi-ttabaɛen. Ma d agla ttabaɛen-iyi, ça veut dire je les ai changés. J'ai changé, neɣ ɛawneɣ-ten bac ad changin. Nniɣ-as donc, ma yella changiɣ 1% neɣ 1,5%, nniɣ-as déjà c'est un exploit. Nniɣ-as les 400 personnes-nni, nniɣ-as zemren ad changin 400, 500 personnes nniḍen. Nniɣ-as ainsi de suite. Après, yenna-yi-d yiwen wawal anida iqerḥ-iyi lḥal. Iqerḥ-iyi, yenna-k تفلسف الحمار ومات من الجوع. Ça veut dire nekkini, tellement hedreɣ, hedreɣ, ad mmteɣ deg laẓ am uɣyul. Après, nniɣ-as, écoute. Nniɣ-as comme nekkini, le but-inu, bac ad changiɣ la société, nniɣ-as awal-agi d-tenniḍ akkagi, nniɣ-as normalement de base iqerḥ lḥal. Mais nekkini, imi heddreɣ yid-k dans le sens anida ara k-changiɣ, nniɣ-as je vais pas tenir compte de ce que tu as dit. Nniɣ-as, mais par contre, nniɣ-as ad tendemmeḍ f wawal-agi d-tenniḍ akkagi. D'accord. À chaque fois ad iruḥ ɣur-i ad ihder, ad s-iniɣ, ah, nniɣ-as nekk d lḥimar, keččini tafeḍ d aserdun neɣ je ne sais pas quoi, nniɣ-as ur zmireɣ ara, ur ttṣubbu ara niveau-ik ar niveau n uɣyal. Nniɣ-as kečč d aserdun kan, qqim d aserdun. Ad iruḥ ad yi-d-ihder kan i tuɣal akken, ad iruḥ ad yi-d-ihder kan i tuɣal akken, iḥeqq Rebbi ula di rɛeggur i yi-d-issuden aqerruy-iw, i yi-d-issuden aqerruy-iw, i d-iqqar semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, ɣelṭeɣ, semmeḥ-iyi, ɣelṭeɣ. Après d acu i s-nniɣ? Nniɣ-as tu vois akken i k-changiɣ. Yenna-d aḥeqq Rebbi, yenna-d ma nwiɣ ad k-ḥelleleɣ ni quoi que ce soit, yenna-d effectivement, yenna-d ça m'a touché, yenna-d parce que je n'avais pas à dire ça. Donc, bac ad nchanger la société, ilaq ad nesɛu la volonté. Ma d agla tesɛam la volonté, ur ṭṭalayet ara à gauche et à droite. Ad n-appliquer juste trois points-agi. Ur wen-d-nniɣ ara pour l'instant d acu-ten. Ad ssiɣeɣ ad awen-d-répondiɣ à chacun la question i d iyi-d-yefka. Ur wen-ttrépondiɣ ara parce que aṭas i yi-d-iceyyɛen, mais je vais essayer de faire le maximum. Yenna-yak Sid Ali Mouder, yenna-yak de la part d'un ami, l'individualisme. Bon, yenna-yak Ḥsen Sadqi, la bassesse. La bassesse, c'est pas quelque chose qu'on peut changer parce que c'est quelque chose i yellan propre à la personne. Ur tezmireḍ ad tkecmeḍ i lɛebd ar daxel-is bac ad tchangiḍ lḥaǧa i yellan s zdaxel-is. D acu i izemren ad ichangi la bassesse-agi-nni? Izmer ad tt-ichangi la communauté. Lɛebd imi ara tḥizeḍ akken i s-xedmeɣ akken i winna. C'est pour ça i wen-d-wwiɣ tiqsiḍin-agi i wen-d-nniɣ akka tura, tura d-uɣaleɣ arma d ɣur-sent ariḍa. C'est pas pour rien. Donc lɛebd ma yella d aserdun, ilaq ad s-tefkem l'occasion bac ad d-yuɣal ar niveau-nwen, neɣ kenwi ad tuɣalem ar niveau-ines. Win imi qqaren le complexe de supériorité qui est issu du complexe d'infériorité. Partagit, leɛnaya-nwen, partagit, partagit. Aql-i ṭṭalayeɣ acḥal i tpartagim. Tanemmirt-nwen. Donc la bassesse, ur s-nezmir ara, parce que c'est propre à la personne. Ini-ak Boussaad Ayt Mɛemmer, ini-ak de l'idée de la création d'entreprise. Xedmeɣ-d yakan live f annect-agi-nni. Ad wen-d-fkeɣ yiwet tmeṭṭut, je la remercie beaucoup, d yelli-s tǧaret-iw zik-nni, anida qqaren-as Kahina, tekker-iyi-d une entreprise de taxi féminin. Aṭaksiyin juste i lxalat. Donc, il suffit yiwen ad ixemmem, wa d imiz ad d-yaf. Ad wen-d-rnuɣ yiwen nniḍen, la cousine-inu, anida texdem, tesɛa un très bon niveau éducatif deg lkuliǧ, et cetera, niveau, amek i s-qqaren, ɛerqen-iyi lehdur. Donc, ur tufi ara, tesɛa ara zzher, ur tufi ara deg le domaine-nni i deg texdem akkenni. D acu i texdem? Truḥ tekker-iyi-d taḥanut, amek i s-qqaren, la photographie. D'ailleurs, ad wen-d-partagiɣ ayen i txeddem deg les formations, et cetera. Donc, tameẓẓiyt tagi tesɛa 24 neɣ 25 ans, texdem taḥanut. Et n'en parlons pas n wid i yellan merra di Lezzayer, merra Tizi Uzzu, Bgayet, Lbir, et cetera. Wid i d-ikreyin. Donc, ma yella tesɛiḍ la fibre commerciale, tzemreḍ ad txedmeḍ taḥanut neɣ une entreprise. Ma d agla ur tesɛiḍ ara, xdem ayen i k-iɛeǧben, ur tettawḍeḍ ara ar lebɣi-k. La perversité, ḥalal ɛlikum, ḥaram ɛlina. Donc, Camille Retta. Nniɣ-ak, la perversité, la perversité, nehder-d fell-as mliḥ, mliḥ, ur neḥbis ara akk lehdur fell-as. La perversité daɣen, c'est propre à la personne. Anik, d acu i yettarran lɛebd pervers? D lɛibad i yellan en manque d'affection, sserxasen iman-nsen, ttruḥun lɛibad, ttelḥaqen-asen kullec, puisque plus on donne, moins on reçoit. Les pervers-agi-nni, plus i s-ttelḥaqem, plus netta ken-iḥeqqer. Donc, la perversité, ma tebɣam ad tt-tekksem, kkset-tt complètement, wexxret-tt. Anda yuɛer, yuɛer la perversité, ma d agla daxel deg uxxam. Tagini tuɛer mliḥ mliḥ. Mais les pervers, nekk ara wen-t-id-yinin, dagi deg Fransa neɣ di l'Europe, qqaren-asen les personnes toxiques, il vaut mieux ad sen-twexxrem axir, ulamma ad tedwirem yid-sen. Donc, tagi nehder-d yakan fell-as acḥal d tikkelt. Ini-ak, rju, anda tessawḍeɣ akken tura? Voilà, l'infidélité. Ini-ak, amek i s-qqaren, Franck Bullit. L'infidélité en général. L'infidélité tesɛa plusieurs sens. L'infidélité argaz ar tmeṭṭut, tella l'infidélité daɣen-nni deg lɛebd ar lxedma-s. Il est infidèle ar lxedma-s. Ar lxedma-s i ilaq ad tt-ixdem bien, malheureusement ur tt-ixeddem ara. Tella l'infidélité daɣen-nni, leḥbab ad s-d-iḥku sser-is, netta ad iruḥ ad t-ixdeɛ, u ad iruḥ, amek i s-qqaren, ad issufeɣ sser-is. Tagi daɣen, ça fait partie de l'infidélité. Mais je pense que Franck, d acu i yebɣa ad d-yini? Yebɣa ad d-yini entre les couples. Nexdem-itt-id yakan tagini. Nenna-d plus la société tkeččem dans la, amek i s-qqaren, puisque tkeččem dans la société de consommation, ce qui veut dire, ass-agi ur nettqellib ara ad nẓer ma d agla lɛebd yesɛa deg uqerruy-is, ad nẓer ma d agla yesɛa deg lǧib-is, neɣ ma d agla yecbeḥ, ur neṭṭalay ara ma d agla yefhem. D tagi i ɣ-yettawin ar l'infidélité. Ini-ak Sid Ali Mouder, de la part d'un ami, l'individualisme. L'individualisme, ad nuɣal arma d la question n Franck, anida yenna-k, voilà, yenna-k l'individualisme, c'est de l'égoïsme. L'égoïsme, en quelque sorte, c'est de la perversité. Voilà. Donc, chacun yefhem-itt akken i tt-yefhem. Mais tagi tekka-d sya. Tella, amek i s-qqaren, bon, bac ad d-ttakeɣ ara l'exemple deg lɛibad. Donc, l'individualisme, c'est de l'égoïsme. L'égoïsme, ma yella lɛebd izmer ad k-d-yefk lḥaǧa, mais ur k-tt-id-yettak ara, ça fait partie de la perversité daɣen-nni. Et donc, wagi daɣen-nni, c'est propre à la personne. Lɛebd i yellan égoïste ur yettchangi ara. Lɛebd i yellan pervers ur yettchangi ara. Et donc, nɛawen, ce sont des gens toxiques. Ma d tesɛam les gens toxiques-agi deg la société-nwen, kkset-ten direct. Alors, ini-ak, At Cilla Awzellek Sadeq, azul fell-ak a Sadeq-nneɣ. Ini-ak yir ddunit. Mačči d ddunit i diri-tt, d lɛibad deg wayen i xeddmen i yettarran ddunit diri-tt. Di l'Europe, par exemple, zik-nni, tamɛict, c'était au top. Asmi kumasin ttruḥun-d lɛibad di l'étranger akk, et cetera, donc, sxeṣren la société. Ass-agi, ma deg la tella yir ddunit, par exemple, di la société-nneɣ n dihinna, tella yir ddunit parce que tebɛen-aɣ-d ar da. Ass-agi-nni, ṭṭbib, ruḥeɣ iḍelli bac ad xedmeɣ une radio d l'échographie. Yiwen n ṭṭbib i ixeddmen la radio, i ixeddmen l'échographie, i ixeddmen les consultations, i ixeddmen kullec, mais ad k-d-isers l'appareil-inek, yenna-yi c'est bon, ruḥ ad truḥeḍ, c'est bon, dayen ruḥ ad truḥeḍ. Ça veut dire que, amek i s-qqaren, la science neɣ la médecine, dayen. Fransa, dayen. Soit truḥeḍ anida ṭṭbib i yellan plus compétent, mais la radio-nni neɣ l'échographie ad txellṣeḍ des honoraires supplémentaires, amek i s-qqaren, un dépassement d'honoraires, des fois arma 50 euros, 60 euros, 70 euros, 150 euros, 200 euros, ça dépend d acu le domaine. Neɣ ad truḥeḍ anida ur trennuḍ ara iṣurdiyen, ur k-ixeddem ara lxedma lɛali. Ça veut dire même nekkni nettwaṭṭef, neḥṣel di la société-agi-nni n yir ddunit i ɣ-d-iqqimen. Les guerres-agi tura ad nuɣal arma d ɣur-s. L'augmentation des prix en Algérie, exemple la banane. Donc, Midi Mélodie. Midi Mélodie, la banane n'est pas très importante, ma yečča-tt yiwen neɣ ur tt-yečči ara. Ma tenniḍ-iyi-d aɣrum, ssmid, zzit, lbaṭaṭa yessusa, oui. Mais lbanan yuli, nekk ɣur-i, lukan ad yeqqim lbanan ad ifuḥ ur tesseɣ ara. Lukan lkiwi neɣ tteffaḥ. Parce que mačči d lḥaǧa i izemren ad k-issufeɣ deg lḥif neɣ quelque chose comme ça. Zzit, oui, ssmid, oui. Donc, la mondialisation près de l'augmentation de son prix, le commerçant, l'opérateur, le grossiste, et qui d'autre allait savoir. Oui, effectivement. Zzit, par exemple, zzit ad wen-d-fkeɣ dagi di Fransa. Asmi tekker la guerre de l'Ukraine, l'Ukraine, c'était le plus grand exportateur de blé et n zzit, anida ḥebsen l'importation, puisqu'en guerre i llan, d acu i yeḍran? Ibba zzit yuli. Sauf que llan kra des importateurs, anida ẓran belli ad tili la guerre, d acu i xedmen? Stokin zzit-nni, ur t-id-ssufɣen ara lɣaci bac akken ad t-aɣen. D acu i yexdem winna? Ixemmem, ini-as, plus que ulac zzit, plus zemreɣ ad s-rnuɣ sselɛa, zemreɣ ad s-rnuɣ ssuma i zzit-nni, u ad d-awiɣ encore plus, encore plus iṣurdiyen. D ayen i yeḍran, wama la pénurie ulac-itt. Sauf que lɛibad, imi ara ẓren belli zzit ulac, ad azzlen merra ɣef zzit-nni merra bac ad ruḥen ad t-id-awin. Est-ce que tu te rappelles de la blague que tu nous as racontée en présence de Salim seg ubrid la gare? Aḥeqq Rebbi ma cfiɣ, ya Rezqi, wallah ma cfiɣ ɣef la blague i k-d-ḥkiɣ, semmeḥ-iyi. Et donc, alors, yenna-yak Massinissa, Mass-nsen Ben Kerrou, yenna-yak l'islamisme en Kabylie. L'islamisme en Kabylie, ur nezmir ara ad t-nekkes parce que imawlan-nneɣ déjà yakan, c'est des musulmans. Après, ça dépend de l'islamisme neɣ l'islam, les musulmans neɣ les islamistes, mais tagini ur nezmir ara ad tt-nekkes parce que nella di tmurt l'islam, imawlan-nneɣ c'est des musulmans, lǧiran-nneɣ c'est des musulmans, aytmaten-nneɣ c'est des musulmans. Donc mačči d lḥaǧa i tzemrem ad tekksem. Tagini, tzemrem ad tekksem lbanan di le menu, mais ur tezmirem ara ad tekksem l'islam, malheureusement. Ini-k Mexnac Yeḥya, fais-nous un live positif cette fois. Voilà, Mexnac Yeḥya, ini-k xedmeɣ-d leɛnaya-k un live positif. Oui, effectivement, un live positif d lɛali. Sauf que le live positif, c'est qu'il ne t'apportera rien. Lɛibad ur k-tabaɛen ara, même pas. Donc, nniɣ-d partagit, partagin, waqila 34 personnes i partagin. Alors que je vois d'autres lives de propagande partagin arma 200, 300 personnes. Ce qui veut dire, un live sur la positivité, lɛibad ur ḥemmlen ara. Ḥkiɣ-awen-d yiwet la blague tikkelt iɛeddan, ida nniɣ-awen-d, teḍra-d l'accident, yiwen meẓẓi akka deg lqedd, iqqar-asen ǧǧet-iyi-d ad ɛeddiɣ ad ẓreɣ, ur yezmir ad iɛeddi parce que ur yezmir ad iqreb. Iqqar-asen leɛnaya-nwen, d gma i yemmuten, d gma i yemmuten, d gma i yemmuten. Ǧǧan-as abrid iɛedda, yufa d aqjun i yemmuten. Tfehmeḍ-iyi-d? Ce qui veut dire, plus ad tili la propagande, plus lɣaci ad ttpartajin, plus lɣaci ad k-tabaɛen. Et donc, mais ça n'empêche pas ad nexdem cwiya ɣef la positivité, parce que kunwi daɣenni, vous avez droit à la positivité, parce que tettqellibem la positivité. Wa ncallah ad nkemmel. Alors, Moussa Zabou, la terre entière va connaître la famine d'ici peu de temps. Moussa, elle va connaître la famine. Acuɣer? Parce que asmi commenciɣ heddreɣ-awen-d di tmurt n Leqbayel, nniɣ-awen-d ilaq ad txedmem tafellaḥt. Est-ce que yella win i iruḥen ixdem tafellaḥt? Wid i ixeddmen akken zik, i yellan xeddmen zik, même widak ḥebsen tafellaḥt-nni. Ass-agi l'importation i d-nxeddem, nxeddem-itt-id dagini, di tmura n Yiɛraben. Donc ass-agini, ma d agella, le monde ad immet di la famine parce que on a contribué. Axaṭer zik-nni, amek i d-nenna, nenna-d belli la société, l'autonomie neɣ l'indépendance d'un peuple n'est pas tout simplement en politique. L'autonomie et l'indépendance tella daɣen di l'agriculture. Parce que asmi commencé nhedder, rebden lɛebd, uker-d uqerruy, ini-as nekk bɣiɣ tacacit. Kkrent-d wallen, ini-as nekk bɣiɣ nnwaḍer. Kker-d iḍarren, ini-as nekk bɣiɣ isebbaḍen lɛali. Kkren-d iqesbuḍen, ini-as nekk bɣiɣ aserwal lɛali. Kker-d uɛebbuḍ, ini-as ma ǧǧiɣ-awen-d kra. Ça veut dire le nerf de la guerre d aɛebbuḍ. Donc, win ifaqen i tfellaḥt, yezmer ad iruḥ ad ixdem tafellaḥt, il va satisfaire sa vie. Il va satisfaire sa société. Ma d agla ur nexdim ara tafellaḥt, ur nezmir ara neqqar ass-agi-nni nezmer ad nemmet di cceṭer, axaṭer tella une guerre. Non, ad nemmet di cceṭer parce qu'on n'a rien fait. C'est tout simplement pour ça. Nenna-d, amek i s-qqaren, yenna-yak Milud, nekk ur bɣiɣ ara walu. Donc, nenna-d ass-agi-nni, la rareté de la chose qui fait sa valeur. Exactement, Sid Ali Mouda. Vous êtes qui pour dire cela ? Et vous, un historien valable ? Ass-nni ur ẓriɣ ara menhu i d-tenniḍ wagi, mais ulac fell-as. Donc, nenna-d ass-agi-nni, di Fransa, par exemple, il y a quelques années, anida les pays du monde entier xeddmen une collaboration, wway gar-asen une collaboration commerciale, l'import et l'export. Ad twaliḍ, par exemple, di Fransa, aṭas ifellaḥen i yellan xeddmen, par exemple, ṭumaṭic, ifelfel, ẓrudya, akk, et cetera. N'empêche que Fransa tettawi toujours lbaṭaṭa, ẓrudya, ṭumaṭic di l'étranger. Yiwet tikkelt anida ruḥen fqɛen ifellaḥen, ruḥen wwin-d ikamyan, itrakturen n sselɛa, bezzɛen-ten-id deg iberdan, nnan-as, voilà, i kunwi tettidduḥen tettawim ṭumaṭic di lxarǧ, i ṭumaṭic-nneɣ d acu ara s-nexdem? Sauf que annect-agi-nni, c'est vrai, quelque part. Afellaḥ dagi di Fransa tettɛawan-it lḥukuma de l'agriculture, tettak-as un certain pourcentage, surtout ma d agla la sécheresse. Sauf di tmura nniḍen ur ten-tettɛawan ara. Ass-agi-nni, lḥukuma tettɛawan akummerçant-nni, amek i s-qqaren, afellaḥ-nni, sauf que afellaḥ-nni, asmi ara yesɛu lxeḍra, il va pas déduire, amek i s-qqaren, la somme-nni i s-tɛawen lḥukuma. Ma yella teswa, par exemple, ṭumaṭict, par exemple, 1 euro le kilo, netta normalement ad tt-izzenz 80 centimes, 70 centimes. Non, nutni znuzuyen-tt 1 euro, 1 euro 20. Umbeɛd, bac ad tkumpansi lḥukuma ayagi-nni, la cherté-nni n ṭumaṭic-nni, ad truḥ ad t-id-tawi di lxareǧ, ara d-iqqam moins cher, ulamma ula. Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Qqaren-ak kra n lɛibad ad k-inin, nruḥ ad nexdem, nruḥ ad d-naɣ lxeḍra chez le producteur. Ça veut dire, ad truḥeḍ ar lmelk-is, ad tkecmeḍ ar daxel, ad truḥeḍ kečč ad d-kksen tiṭumaṭicin-nni s ufus-ik ad tent-id-tawiḍ. Normalement, d kečč i d axeddam, ad d-issenqes lqima uxeddam, amek i s-qqaren, ssuma uxeddam, ad d-issenqes timacinin, akk, et cetera. Mais ad tafeḍ belli, malgré kečč ad truḥeḍ ad tt-id-kksen s ufus-ik, ad tt-txellṣeḍ toujours 1 euro, 1 euro 20. C'est pas bon. C'est pas bon. C'est pour ça lḥukuma tettawi-d à l'étranger. Ɛni d zzit i ulac deg Fransa? Tettili zzit. Ɛni d ssmid i ulac di Fransa? Yella ssmid. Mais acuɣer l'Ukraine yeḥbes, tella la guerre, Fransa ulac zzit? C'est une bonne question. Et donc, ad nkemmel di la suite-nneɣ. Yenna-yak Mourad Sadi, suite en inspiration dans le thème maîtrisé en tenant compte de l'actualité de ces jours-ci, je ne regarde pas les lives, mais j'arrive, maîtrise ce qui insulte est réciproque alors. Alors, oui, certains se la jouent comme experts politiques, et cetera. Donc, a Mourad, tanemmirt i kečč i d-iketben message-agi, ur t-ɣriɣ ara jusqu'à la fin, mais fehmeɣ à peu près acu i tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ. Nekkni d acu i d-iterwin tamurt-nneɣ, i tt-id-iterwin tout simplement, c'est la politique. Parce que, ad wen-d-iniɣ yiwen wawal s taɛrabt, الرجل المناسب في المكان المناسب. Tagi ssneɣ-tt seg wasmi lliɣ d amecṭuḥ. Donc, ad d-nini, la personne compétente a sa place spécifique. Lɛebd i ilaqen deg umkan, yeqqim deg umkan. Sauf nekkni ass-agi-ni, argaz, tameṭṭut, aqcic, taqcict, n'importe qui, ad n-tafeḍ merra kecmen akk deg les domaines. Kecmen akk. Ad tafeḍ aboulanger yeznuzuy lxebz, mais ad tafeḍ yerna-d akka titteffaḥin akkagi à côté bac ad izenz daɣen-nni. Donc ass-agi-ni mačči d yiwen kan ara yeqqimen deg umkan-is. Ass-agi qerɛeɣ-awen-t-id yakan deg zik, nniɣ-awen-d, nessen kullec, nefhem kullec, ur nuḥwaǧ ara akk yiwen ad ɣ-d-yernu kra. Amek i tebɣiḍ, dans une société anida llan lɛibad merra ssnen kullec, fehmen kullec, bɣan kullec, amek i tebɣiḍ ad évoluer? Elle ne peut pas évoluer. Parce qu'il y a beaucoup d'opinions. Chaque opinion yettruḥ dans son sens. Donc, amek i tebɣiḍ ur dduklen ara dans un autre chemin, dans un chemin i iruḥen direct. Hataha, a Murad. Raju, donc, ini-ak, Murad, acu yefka-d, atan, ihi, je t'ai donné un thème et inspire-moi, voilà. Donc, sinon, je vais un débat partagé sur les femmes kabyles. Ini-ak les femmes kabyles daɣen sur TikTok. Murad, ɛeddaɣ-d yakan fell-as, anda k-d-nniɣ belli tout ce qui est négatif di la société, din i ttruḥun akk lɣaci. Donc la positivité, ulac. La positivité, lɛibad ad ɛyun deg-k ad ruḥen. Ad twalim, par exemple, lɛibad i d-ixeddmen des lives, par exemple, sur la médecine, et cetera, ur tabaɛen ara aṭas. Mais ad tafeḍ lɛibad i yettnaɣen, ttminaɛen sur Facebook, ad tafeḍ tabaɛen-ten aṭas. Tafeḍ wid yettnaɛiren, par exemple, les religions, tabaɛen-ten aṭas. Tafeḍ wid i d-yeffɣen contre lḥukuma, tabaɛen-ten aṭas. Donc, tagi daɣenni, tesɛa daɣen un autre sens daɣenni. Un autre sens, imi ara nṭalay tura, par exemple, nekkni ad wen-d-xedmeɣ dans un camp de réfugiés, les Ukrainiens. Teẓrim acḥal i d-iruḥen? Ɛeddan 12 000, si ce n'est pas plus, réfugiés i d-iruḥen juste. Ya Rebbi, ça fait 30 000, acḥal i d-iruḥen, Allah ma cfiɣ akk. I d-iruḥen ar Fransa. Ini-d leɛnaya, ya Rebbi, Fransa, anda ara ten-tger, amek ara sen-texdem? C'est très compliqué. Une guerre, c'est difficile. Ad yesɛu axxam. Twalam ixxamen-nwen? Twalam leḥwayeǧ akk i tesɛam deg uxxam-nwen? Ayen tesɛam merra deg uxxam-nwen tuḥwaǧem-t. Sauf, mecka ad tekker la guerre, ad rewlen lɛibad, ttawin-d tabalizt. Ad d-awin tačeqcart, taserwalt, takiluṭ, ad d-awin tabalṭunt, ad d-awin une paire n ssebbaḍ. Ad d-awin lekwaɣeḍ-nsen, parce que wigi llan très important. Ay, sfehmet-iyi-d tura wid i yebɣan ad xedmen tura la guerre di tmurt, init-iyi-d anta tamurt ara ken-iqeblen. Anda ara truḥem, en cas tekker la guerre. L'Europe testenya un traité, l'Ukraine, ma yella tekker la guerre, ad d-ruḥen ar l'Europe. I nekkni, ma tekker la guerre, anda ara nruḥ? Je vous laisse réfléchir. Ini-k, à choisir entre l'ordure et l'ordure. Mohamed Larbi, ẓriɣ acu i yebɣa ad yini dagini, l'ordure et l'ordure, c'est un jeu de mots, mais j'ai pas compris. Enfin, j'ai l'impression d'avoir compris, mais j'ai pas vraiment compris. Donc, l'ordure, c'est la transformation n wayen ur nesɛi ara ar wayen nesɛa, wa ad yesɛu lqima. Peut-être d ayen i yebɣa ad yini. Hakim, Hakim Derwish, parler de toi. Ma d kra hedreɣ-d fell-i. Arezqi Tiɣilt, comment être heureux dans le malheur? Ah, tagini, Arezqi Tiɣilt. Ad nuɣal les trois points-nni i wen-d-nniɣ akkenni. Wigi les trois points-agi ad wen-ten-ǧǧeɣ à la fin. Donc, Arezqi Tiɣilt, à la fin ad nuɣal ar ɣur-s. Ayo, Cheikh Maak dagi. Ini-k Arezqi Tiɣilt, être heureux, mon ami, c'est écouter son cœur, bon courage. Akka i s-d-yerna Wehruc. Alors, donc, Hassan Moussaoui, donnez-nous un amour d'une mère qui rien donné à ses enfants. Hassan, la, ma ẓriɣ acu yebɣa ad d-nagi. Donnez-nous un amour d'une mère qui rien donné à ses enfants. Ah ben, ma ẓriɣ acu yebɣa ad d-nini dagi, ẓriɣ. Ini-k Moussaoui Ibrahim, l'ɣyulisme. Bon, l'ɣyulisme, ur d-nkeččem ara parce que neqqim di la positivité. Ini-k Hamid Ourdi, la déception à Tariq, la cause et les conséquences parfois transforment un homme honnête et correct en un monstre incontrôlable. Wagini qqaren-as c'est le cumul. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa i txeddment les sociétés, les sociétés du monde entier. Nekkni s lɛibad nxeddem-itt daɣenni. Anida, par exemple, nekkni, ad tafeḍ lɛebd yeččur lxir deg wul-is. Ad tafeḍ ixeddem lxir i medden, malgré ur t-yettuɣal ara lxir-nni, mais quand même yettkemmil ixeddem lxir. Iqqar-as, ma d lɛebd ur yi-t-yerr ara, Rebbi ad yi-t-yerr. Neɣ lɛebd nniḍen ur ssineɣ ara même pas ad yi-yerr lxir-nni. Ad nehder f les sociétés mondiales, ad nehder f les pays, par exemple. Anida tamurt n Fransa, par exemple, tesɛa la production. Par exemple, c'est un exemple, hein, znuzuye la Belgique, amek i s-qqaren, lfakya, lxeḍra, neɣ l'électroménager, neɣ je ne sais pas quoi. Mais la Belgique ur tettxelliṣ ara. Et c'est pas parce que tettxelliṣ ara la Belgique que Fransa ad teḥbes ur txeddem ara l'exportation ar dinna. Acuɣer? Parce que, akka i s-neqqar nekkni, neqqar-as, meyif txedmeḍ lxir, neɣ ur texdimeḍ ara. Neɣ wac kra n wass ad k-yuɣal, neɣ Rebbi ad ak-d-yuɣal, ad ak-d-yerr ma d agla txedmeḍ lxir-nni. Timura-nni, timura-agi daɣen, c'est pour ça wen-d-fkiɣ dinna l'exemple n ṭumaṭic-nni zgelin, anida nenna-d belli txeddment dagi di Fransa, mais quand même wwin-d di l'étranger. Donc, bac ad tili une cohésion neɣ l'amitié entre les peuples, entre les pays, donc ilaq ad yili du commerce. gar nekki d weḥbib-iw, par exemple, neɣ d umeddakel-iw, ma ur nesɛi ara un sujet de discussion, ad neqqim ad nettemṭallay deg wallen. Mais ma deg nesɛa un sujet de discussion, neɣ nettemrundi service n wigar-nneɣ, le lien-nni a ɣ-iɛiwen mliḥ, mliḥ bac ad neddukel lwaḥid. Attan. Alors, numéro 1, dans la constitution algérienne dit que l'Algérie arabe et musulmane, dit le contraire. Ah, l'Algérie est un pays musulman. Bon, c'est une discussion avec l'un Kusayla akked winaten. Et c'est une bonne discussion. Alors, l'incivisme, oui, oui, l'incivisme et les conséquences dans la société. L'incivisme, wagi neɛlem-it, neẓra-t. Wagi-nni, neẓra-t bien, bien, d acu i ɣ-d-yettawi l'incivisme. D'ailleurs, l'incivisme i yellan di l'étranger, ils l'ont importé à l'Europe. C'est pour ça l'Europe daɣen-nni, tuɣal daɣen, yella l'incivisme. Ulac akk, dayen. Tzemreḍ ad thedreḍ d lɛebd, tzemreḍ ad teqṣreḍ d yiwen. Anek, Saḥeb Ferḥat. Les gens t'oublient vite une fois qu'ils n'ont plus besoin de toi. Tura i d-nehder yakan ɣef annect-agi-nni. Lula Ṣalḥi. Pourquoi le batata et la sardine ṣubbent-d deg le prix d'un seul coup? Bah, ini-as ḥemdullah. Ini-as ḥemdullah. Parce que, am d-iniɣ nekkini, je préfère ad tṣubb lbaṭaṭa wala ma ad iṣubb lbanan. Je préfère ad iṣubb sardine wala ma ad iṣubb tteffaḥ neɣ lxux neɣ je ne sais pas quoi. Les produits de première nécessité. Ça veut dire ayen i izemren ad kem-yeǧǧ tettɛiceḍ di ddunit. Et donc, nenna-d Samir Ḥalalu. Quand on m'a dit que Si Muḥ Umḥend en 1940, elle était exceptionnelle, je n'avais jamais entendu parler de l'accouchement aussi long. La ma bɣa, ma ẓra acu bɣa d-iniḍ a Samir, Lamia Ayt, ẓra acu bɣa d-ini. Mehdi Batouche, l'alchimiste. L'alchimiste, wagi, Mehdi Batouche, ini-ak l'alchimiste. L'alchimiste d acu-t? L'alchimiste, di mi ara teṭṭalayeḍ idɣaɣen, ad s-tiniḍ idɣaɣen akka ten-xeẓẓreɣ bien, bien, akken ad d-uɣalen d tteffaḥ. Ça veut dire c'est un miracle dans l'illusion. Et donc, tagi ad wen-d-xedmeɣ live spécialement sur l'illusion. Ad wen-d-iniɣ des fois, zik-nni, l'illusion diri-tt. Tura, c'est l'illusion qui nous permet de vivre. Alors, ini-k Meẓyani Rachid, un thème sur le décrochage scolaire ou la déperdition scolaire dans la société conservatrice en Algérie. Alors, Meẓyani Rachid, ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, Meẓyani Rachid. Mmi-k yettɛic di tmurt n Leqbayel, akka. Donc, mmi-k yesɣaray-it ccix d aqbayli. Ass-agi, ma yella ccix n aqbayli yefka afus deg mmi-k, mačči d Lezzayer i yefkan afus deg mmi-k. Nernu yiwet nniḍen. Nehder-d yakan ɣef annect-agi ussan iɛeddan, nenna dans une société anida imawlan d ayen ara fken i yimawlan-nsen, ara asen-d-rren, amek i s-qqaren, dderya-nsen. Donc, dagi, c'est la même chose. Ẓriɣ ass-agi-nni lɛibad, imawlan ur ɣrin ara, arraw-nsen ffɣen-d c'est des meilleurs. Ad d-fkeɣ un exemple, Lyazid Tabet. Lyazid Tabet, c'est un crack. D lɛebd i yesɛan mliḥ deg uqerruy-is. Et je le salue, entre-temps. Alors, ini-ak Fatiha Nathalie, thème sur les bienfaits de l'intelligence émotionnelle. L'intelligence émotionnelle d lɛali-tt, mais ilaq ad textireḍ la société. Pour avoir de l'intelligence émotionnelle, ilaq ad tiliḍ en cohabitation avec lɛibad i m-d-idewwren. Mais ma d agella kemm i weḥd-m tesɛiḍ l'intelligence émotionnelle, que wiyaḍ ur tt-sɛin ara, min i teddzen deg waman. Meẓyani Rachid, le thème sur l'actualité kabyle, le premier enfant porte le fardeau des pères exilés à l'étranger. Wagi nexdem-it-id yakan, nehder-d yakan f lɛibad, par exemple, yettɛicen di l'étranger, anida asmi ara d-uɣalen ar tmurt, imawlan ur ssinen ara dderya-nsen, dderya ur ssinen ara baba-tsen, wagi nehder-d yakan fell-as, et je pense wagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Un sujet sur le compostage des déchets étrangers. Ah, tagi-nni ẓriɣ d-iniɣ Meẓyani Rachid, tagi jamais teḍru deg tmurt akk. Le compostage, non, c'est impossible ad teḍru di tmurt. Parce que llan kra ḥeqq Rebbi ma wlid, même ilemcan n lbaṭaṭa ar ten-setten. Neɣ ilemcan n ẓrudiya, neɣ, tfehmeḍ-iyi-d, kulci da di tmurt msakit. Un thème sur les associations en Algérie, particulièrement, ouais. Wagi bɣiɣ ad k-iniɣ les associations i yellan sɛan des opportunités. Leɛnaya-nwen, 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 partagit, partagit. Atan yuli-d yiwen. Je sais qu'il yettaḍsa, ad wen-d-fakeɣ live-agi fell-as. Tura i d-yuli. Donc, azul fell-ak a gma-tneɣ. Donc, nenna-d dagini les associations i yellan, les responsables d'association, heureusement, c'est pas tout le monde, anida le président d'association, yuɣal c'est un opportuniste. Ça veut dire, ixdem l'association, mec ara yaf, par exemple, une opportunité, anda ad yerbeḥ iṣurdiyen, neɣ ad yerbeḥ amkan ixeddim, neɣ quelque chose comme ça, ad tafeḍ netta d le premier ara yawin. Ini-k, Karim FH, je propose deux sujets. L'alcool en Kabylie, nehder-d yakan fell-as, et malheureusement, ça va être de pire en pire. L'utilisation des DJ à haut volume, mais bon, après, nekkni aql-aɣ dagi nettɛic dans un immeuble, anida, par exemple, win i yellan nnig-i neɣ win i yellan deg ddaw-aw, yebɣa ad ixdem l'anniversaire, ad ixdem l'affiche deg l'ascenseur, ad k-yini, smeḥt-iyi, iḍ-agi ad xedmeɣ l'anniversaire, u ad xedmeɣ la musique, u ki tufa. Donc, tagini ur nezmir ara ad tt-nekkes parce que d lferḥ n lɛebd, imi ara yefreḥ lɛebd, yebɣa lɛibad merra ad as-slen. Malheureusement, ur tt-nekkis ara, ur nezmir ara ad tt-nekkes. Ini-k Belqasem Tabet, corriger l'histoire algérienne. Wagini, il y a des centaines de personnes qui veulent corriger. Malheureusement, nniɣ-awen-t-id, ça fait longtemps. Anda wen-d-nniɣ, ketbet, ketbet. Il faut écrire l'histoire, elle a été écrite, il faut la réécrire. Quand on réécrit pas l'histoire, on change pas l'histoire. Fehmemt-iyi-d? Alors, Farid Kabyle, le salafisme qui avance à plain-pied puissant dans nos villages kabyles, à point le perdu. Farid, sans pour être dans la négativité, c'est que une fois que je suis dans une société de consommation, umbeɛd ad yekcem l'individualisme. L'individualisme, c'est l'égoïsme. Ass-agi, je m'en fous ma yella Ccix Lǧameɛ neɣ salafiste ikcem-iyi-d ar tmurt, nekk d acu l'objectif-inu? D iṣurdiyen, iṣurdiyen, iṣurdiyen. Tant que nesɛa un objectif d iṣurdiyen, tant que aɣ-ttɛeddint leḥwayeǧ ur tent-nẓerr ara. Et donc, mačči d la faute les salafistes, d la faute les opportunistes. Donc, ini-ak, Moïse Boussad, ini-ak, iderwicen, les impôts, l'argent qui circule dans ce milieu, l'absence. Tant qu'il y a des gens i yettruḥun ar ɣur-sen, tant que tagi ur tettfakka ara. Zemreɣ ad k-d-iniɣ même, l'absence de l'État, avant l'arrivée de l'État, il y a nous, en particulier. Nehder-d yakan f iderwicen-agi-ni, nehder-d yakan f ssḥur, llan lɛibad ur existin ara ssḥur, akk, et cetera. Donc, ilaq ad tqenɛeḍ belli lɛebd ur existin ara ssḥur, neɣ ad tqenɛeḍ belli existin ssḥur, bac ad truḥeḍ ad tiradikiḍ iderwicen-agi-ni. Ha-tt-a. Alors, Yidir, alors, Chamiska, JSK. Les enfants handicapés de l'Algérie. Les enfants handicapés de l'Algérie, c'est vrai, quelque part, ur sɛan ara les droits, mais c'est-à-dire argaz ur yesɛi ara le droit, tameṭṭut ur tesɛi ara le droit, yiwen ma yesɛa le droit, donc l'handicapé-nni meskin, yečča tiɣrit dans tous les sens. Yidir Tamurt, pour le désherbage de la prévention de la verdure qui a poussé les incendies en Kabylie. Oui, c'est une très, très bonne question. A Yidir, puisque tura tamurt-nneɣ terɣa, ass-agi commencé yettemɣi-d rrbiɛ. Tura ara yekkumaṣi yiwen, nenna-t-id, mačči d tikkelt, mačči d mertayen. Anida tura ara xedmen nécessaire akken ad xedmen iberdan, u ad xedmen des barrages d'eau, u ad kksen daɣen yir rrbiɛ bac ur d-yettimɣur ara, xaṭer ma meqqer-d tella lxedma kter. Tura imi yemmeẓẓi yettemɣay-d, tura ad t-ikkes yiwen, drus lxedma. Ma teǧǧam-t meqqer-d, tella aṭas lxedma. Mais malheureusement, bɣan akk medden ad s-slen, bɣan akk medden ad xedmen, mais est-ce que pour autant lɛibad xeddmen? C'est ça. Donc, Louis Fetwin, se mobiliser pour acheter un Canadair. Se mobiliser pour acheter un Canadair. Lewnis, ce n'est pas la peine d'acheter un Canadair. Au lieu de se mobiliser bac ad d-taɣeḍ un Canadair, mobilisez bac ad tekksem yir rrbiɛ, bac ad txedmem iberdan, bac ad txedmem les barrages d'eau. D wagi. Donc, tura ad neqqim di la positivité, ur d-iniɣ tanemmirt-nwen, kenwi i yi-itebɛen deg ṣṣbeḥ, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, partagit, partagit, partagit. Kagini. Donc, ketbeɣ-awen dagini, un. Acuɣer i t-ǧǧiɣ à la fin? Parce que remarqueɣ deg ṣṣbeḥ, le nombre de vues, ttaweḍ ar 30, ttaweḍ ar 20, 30, ttaweḍ ar 20, 30, ttaweḍ ar 20. Lɛibad ara yeqqimen dès le début jusqu'à la fin. Ad awen-d-fkeɣ tagi, tgert seg uqerruy-nwen, ma txedmem-tt, ḥeqq Rebbi a wladi. Iḥeqq Rebbi a wladi, arma tḥussem-as i ddunit-nwen tɛawed, ma tɛawdem ad teṭṭalem Saɛid Mbarki. Ifka-yi-d la question-nni, d'ailleurs, ça m'a étonné, acuɣer ur walaɣ ara la question-agi zdaxel. Ttafeḍ zappiɣ kra n question. Ini-ak win ad iruḥen ɣer Fransa, amek ara yexdem? Nniɣ-tt-id yakan a Saɛid Mbarki, anida nniɣ-awen-d win ad iruḥen ar dagini, il y a deux choses. Illa lɛebd if ara yettkel, d-yaweḍ ar dagi yaf, illa lɛebd if ara yettkel, d-yaweḍ ar dagi ur t-id-yettaf ara. Donc, ilaq ad ilint des bases solides. Win ad iruḥen ar dagini, ilaq ad yesɛu plusieurs options. Option A, B, C, D, arma d Z. Ça veut dire, ass-agi, promis, yiwen ad d-awḍeɣ, ad yejmeɛ deg uxxam-is, ur yejmiɛ ara, hop, sɛiɣ l'option B. Tagini d Ɛebdennur Ben Ṣafiya Tuɣrast i tt-id-nnan en 1999, imi d-iruḥ ar Fransa. Anda Ṭariq, win ara k-yawin ar Fransa, ḥader ad tamneḍ, sɛu toujours un plan B et un plan C. Tanemmirt-ik a Ɛebdennur. Et donc, nniɣ-awen-d kunwi i yeqqimen arma d la fin, ad wen-d-fkeɣ, mi tagi ḥesset-iyi-d fell-as, ḥesset-iyi-d mliḥ mliḥ. Ma ur changiɣ ara lḥayat-nwen, tuɣalem-d ar ɣur-i. Ma ur tḥussem ara iman-nwen libre, tuɣalem-d ar ɣur-i. Ma ur tufim ara iman-nwen, ma ur ufin ara dderya-nwen iman-nsen, ma ur tufim ara lxalat-nwen, yemma-twen, baba-twen, et cetera. Ma ur ufin ara fell-as, uɣalet-d ar ɣur-i. D acu i ɣ-inɣan di la société? Mačči d nekkni neɣ d les problèmes-nneɣ, d wid i ɣ-d-ixeddmen les problèmes. Ad wen-d-fkeɣ une méthode qui est simple, nekk akkagi ttqenniɛeɣ lɣaci. Lɛebd i yeqqimen deg le passé-ines, jamais il va avancer. Ur yettɛic ni le présent, ur yettqerrib ar zdat. Nekk d acu i sen-qqareɣ? Qqareɣ-as lɛebd ixdem-ak le mal deg le passé. On est bien d'accord. Yewweḍ-d un certain moment, iruḥ. Tura ma d agla, imi iruḥ, yewwi les problèmes yid-s, kečč tqerrbeḍ ar zdat. C'est bon. Nniɣ-as, mais malheureusement, aṭas lɛibad asen-ixdem yiwen lmaḍerra, lɛebd ad iruḥ, netta ma ad yettkemmil ad ihedder, ixdem-iyi akka, ixdem-iyi akka, ixdem-iyi akka, ixdem-iyi akka. Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Anida la bonne volonté lɣaci d lḥenna-nsen détermine yiwet teqcict. Anida taqcict-agi temmut yemma-s, yemmut baba-s en premier, mbeɛd temmut yemma-s. Lɣaci-nni merra, meskin, tɣaḍ-iten. Tɣaḍ-iten teqcict-nni d-iqqimen akkenni mebla yemma-s. D acu i texdem? Ad publier kan la photo n yemma-s kan, lɣaci merra ad ruḥen, ad tt-yerḥem Rebbi, courage a yelli, courage a weltma, courage akka, courage akka, courage akka. Tḥuss belli llan lɣaci i d-idewwren ar ɣur-s. Ad iddu ciṭuḥ kan, lɣaci-nni ttruḥun, les publications-is, yiwen ma yettabaɛ-iten. Kan ad d-terr yemma-s-nni, lɣaci merra ad d-uɣalen. Kan akken kan, kan akken kan. Ɛeddant ɛamayen, taqcict-nni din kan i tdewwir, la photo n yemma-s, la photo n yemma-s. Elle n'a pas avancé. Donc, la première des choses ara yexdem yiwen, d acu-tt? Un, c'est l'acceptation. Qu'est-ce que ça veut dire, l'acceptation? Ça veut dire nekki ad qebleɣ ayen yeḍran. Atah da. Akka, tewwet-iyi ṭumubil, rrẓeɣ deg uḍar, ur qqareɣ ara amek ṭumubil-nni wihin sina. Rrẓeɣ deg uḍar. Bon, amek ara nexdem tura? C'est pour ça mi ara theddrem d medden, ad k-yini ḥku-yi-d aproblem-ik, d acu ara k-d-yini? Ad k-yini, ini-yi-d acu d aproblem-ik. Kečč ad tkumaṣ teqqareḍ akka, ad k-yini, aḥbes, aḥbes. Ini-yi-d d acu tebɣiḍ. Ini-yi-d d acu tebɣiḍ. Après tkumaṣ, oui, ṭumubil, aḥbes, ini-yi-d d acu tebɣiḍ. Ce qui veut dire, ayen i iɛeddan, je m'en fous. D acu i d ṣṣeḥ tura d wayen i d-iteddun. Donc, il faut accepter. Chacun de vous, ilaq ad yaccepter la situation i yella. Ass-agi-nni, win ara k-yinin l'hypocrisie de la société, il faut accepter belli tella l'hypocrisie de la société. Ass-agi, ma d agla yiwen ixdem-as lmal, xedmen-as lmaḍerra i lɛebd-nni, il faut accepter belli lɛibad-nni ttwaxedmen i lmaḍerra. Nniɣ-awen-d, il y a trois sortes de psychologues i yellan di ddunit merra. C'est à ma façon, mais chacun ad tt-id-ixdem akken yebɣa. Il y a le premier psychologue, d winna i yettwaḥeqren di temẓi-s, neɣ yeǧǧa-t baba-s, neɣ yemma-s, neɣ d acu i t-yuɣen. Ibba yetbeɛ la psychologie bac ad iẓer d acu i t-yuɣen, acuɣer i s-xedmen akken. Asmi ara d-iḥḍer, yewwi-d le diplôme-is, ad d-yaf iman-is belli c'est des pathologies, ur yezmir ara ad yexdem kra. D wagi umi qqaren un psychologue qui a besoin d'un psychologue. Il n'a pas accepté. Il n'a pas accepté qu'on lui a fait du mal. Il n'a pas accepté belli akken i yettwaxdem yehlek, ḥeqren-t. Il n'a pas accepté baba-s neɣ yemma-s akken i yettwaxdem. Il a voulu comprendre. Sauf que le fait qu'on veut comprendre, c'est une bonne chose. Mais dans le côté positif des choses. Il faut pas négliger sa vie pour se détruire plus tard. C'est pour ça i qqaren ass-agi-nni, wara iruḥen ad yawi mmi-s, par exemple, ar psychologue, ilaq ad isteqsi qbel, est-ce que c'est un bon psychologue? Tfehmem-iyi-d? Neɣ ma ulac ad teɣrem winna anida llan des psychologues i yediterwin lɛibad. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, la sécurité sociale dagi di Fransa ur tettrumbursi ara, amek i s-qqaren, les consultations ar psychologue. Acuɣer? Parce que llan des psychologues qui ont abusé. Anida xelqen-d un climat de confort i lɛibad-nni i iruḥen akken ad d-awin tamusni neɣ ad d-awin des solutions i les problèmes-nsen, anida ufan-d iman-nsen pendant 3 ans, 4 ans, nutni ẓerren le même psychologue. La sécurité sociale tenna-yas, il y a un problème. Ce qui veut dire, vous abusez. Eh ben, comme vous abusez, eh ben, on ḥebseɣ le remboursement des consultations. Le deuxième psychologue, c'est un bon psychologue, mais ur yesɛi ara les clients. Plus ad tettuɣaleḍ ar ɣur-s, plus ad yerbeḥ iṣurdiyen. Donc, même yezmer ad k-isoigner en une semaine, neɣ un mois, neɣ 2 mois, eh ben non, ad k-iwet aseggas ɛamayen. Le troisième psychologue, c'est un très bon psychologue. Yezmer ad k-iseḥlu en une semaine. Mais ruḥ ṭṭef-d rendez-vous ar ɣur-s. Voilà les trois psychologues. Donc, nekk ad wen-d-fkeɣ une solution. Un psychologue, il est très important. D ayen i d-heddreɣ asmi commencé les lives, i wen-d-heddreɣ ass-agi-nni. Il faut accepter. A wladi, l'acceptation, imi ara s-tiniḍ, qebleɣ. Nekkini, iḥka-yi-d yiwen, yenna-d tameṭṭut-iw tekkes-iyi mmi. Nniɣ-as, ur k-tekkis ara nettat, yekkes-ak ccreɛ. Yenna-d, oui, mais d nettat i ixedmen akka. Nniɣ-as, écoute-moi. Nniɣ-as, si tu acceptes belli mmi-k iruḥ, c'est pas grave. Nniɣ-as, tu as résolu 50% de ton problème. Nniɣ-as, à partir du moment où tu acceptes, ad teǧǧeḍ aproblème-agi de côté, u ad teṭṭleḍ amek ara d-terreḍ mmi-k. Mais ma d agla kečč tettxemmimeḍ kan tameṭṭut-ik tekkes-ak, tameṭṭut-ik tekkes-ak, tu n'avances pas. Donc, pour pouvoir avancer, il faut accepter. Hatah iwacu i d-nnan a wladi. Win i yeččan tiɣrit, il faut accepter. Win i ixedmen lxir yettwaxdeɛ, il faut accepter. Win i yewwin axxam-is, il faut accepter. C'est pas accepter, ça veut pas dire pardonner. Mais le mot pardonner, tura ara d-nuɣal ar ɣur-s. Nenna-d le premier point d acu-t? Nenna-d c'est l'acceptation. Le deuxième point, c'est quoi? Pardonner. Acuɣer ara npardoni lɛebd? L'acceptation, j'accepte ayen i yeḍran. Ur sɛiɣ ara zzher, ur sɛiɣ ara. Taqcict ur tezwiǧ ara, tewweḍ 50 sna deg leɛmer-is, il faut qu'elle accepte. Argaz yezweǧ mertayen tlata yebra, il faut qu'il accepte. Une fois accepté, yekkes nɛawed 50% deg le problème-nni. Ad d-naweḍ le pardon. Lɛebd i wen-ixedmen lmal. D ayen i wen-d-nniɣ zgelli, nniɣ-awen-d ma d agla yiwen i wen-ixdem lmaḍerra, kunwi ad tetbeɛem kan akken deffir. Tetbeɛem deffir, ad teqqarem kan, ixdem-iyi, ixdem-iyi. Asmi ara iruḥ lɛebd-nni i wen-ixedmen akken lmaḍerra, fket-as aproblème-nni-nwen, semmḥet-as ad yawi problème-is. Ma ur tezmirem ara ad s-tsemḥem, d acu ara txedmem? Ad tegnem, ad tettxemmimem ɣur-s, ad d-tekkrem, ad tettxemmimem ɣur-s, ad teḥkum f n'importe quoi, ḥaca le sujet-nni ara d-ikecmen. Ḥaca ma lɣaci ɛyan deg-wen, ad wen-rewlen fell-awen, parce que ma d-tekkreḍ theddreḍ fina kan, theddreḍ fina, theddreḍ fina. Donc ass-agi, il faut savoir oublier. Qelbet-d au fond de vous-même, afet-d une solution, une excuse, bac ad s-tsemḥem i lɛebd-nni. Mais il ne faut pas oublier. Donc, nenna-d l'acceptation, nenna-d pardonner sans oublier. Pardonner, bac ad ɛiceɣ lḥayat-iw, ad qerrbeɣ ɣer zdat. Ne pas oublier, bac ur ɣelliɣ ara ar iḍes zdaxel. Leɛnaya-nwen, partagit, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. La troisième d acu-tt? La troisième, nekkni di tmurt, neɣ même dagi, mačči di tmurt, lmeɛdin dans le monde entier, anida 80% lɣaci kecmen dans le jugement. Le jugement, ad k-yettarran négatif. Puisque tennam-d ass-agi nehder f la positivité. Ma d agla tebɣam ad nehder f la positivité, ǧǧet la négativité. La négativité, c'est le jugement. Mi ara nettjuji lɛibad, akka i yelsa wihin, akka i ixeddem wihin, acu i ixeddem wihin, wihin. Ǧǧet chaque lɛebd ad yexdem ayen yebɣa. Nenna-d d acu i ɣ-inɣan nekkni di la société-nneɣ, c'est que nxeddem kullec. Lɛebd ad tafeḍ d amaswat, ad tafeḍ les politiciens, ad tafeḍ les médecins. Lɛebd ad tafeḍ yehlek ad iruḥ ar ṭṭbib, ṭṭbib ad s-yini xdem akka, xdem akka, ad s-yini wa xaṭi, ṭṭaleɣ-d sur internet, ufiɣ akka, ufiɣ akka. Nekcem di kullec. Donc on doit arrêter le jugement. Ur nettɛayar ara deg medden amek llan. Ur sen-neqqar ara atan wihin akka, wihin yettɛic akka, akka dderya i yesɛa, tameṭṭut-in teffeɣ i ubrid, argaz-nni iruḥ yettabaɛ sskeṛ, yettabaɛ lxal, laisse tomber annect-agi merra. Tesɛam asmi d-tlulem, tlulem-d weḥd-nwen di ddunit. Akkagi, ifka-ken-id baba-twen d yemma-twen ar ddunit, weḥd-nwen. Acu iseḥfeḍ baba-twen d yemma-twen? Iseḥfeḍ-awen amek ara truḥem di ddunit weḥd-nwen. Ad truḥem weḥd-nwen. Kul yiwen kan iẓra l'objectif-ines. L'objectif-ines. À partir du moment anida tetbeɛḍ l'objectif-inek, ad tawḍeḍ ar l'objectif-inek. Mais ma d agella, tkumaṣiḍ le jugement, ṭṭal wihin amek i yettwaxdem, ṭṭal wihin amek i yettwaxdem, wihin yenna-yi-d akka, wagi xdem-iyi-d akka, gini, ça veut dire teffɣem i l'objectif-nni. Init-iyi-d, est-ce que ad tawḍem ar l'objectif-nwen? Jamais ad tawḍem ar l'objectif-nwen. Donc, nenna-d a wladi, la première des choses, c'est l'acceptation. Ḥesset-iyi-d, ḥesset-iyi-d. D ayen i xedmeɣ nekki. Nekki, ad wen-d-iniɣ, qabel, j'étais dans le jugement. Nekkini, j'étais beaucoup dans le jugement. Nekkini, zik-nni, yuɛer-iyi bac ad semḥeɣ i lɛebd ma yexdem lmeḍra. Ass-agi, lɛebd, ini-d falsafa lḥimar wa mata min lǧuɛ, la, merci. Alors que am zik, je suis impulsif. Donc, l'acceptation, ad kent-tsoigner l'impulsivité. Tfehmem-iyi? Imi ara wen-ixdem yiwen lmal, azekka ad truḥeḍ ad theddreḍ d yiwen, amek win ixdem-iyi lmal, win ixdem-iyi lmal, wagi ad iruḥ yaxdem lmal, ad mmuɣeɣ fell-as. Ce qu'on appelle une carapace. Bac ad tekkseḍ la carapace-nni, c'est l'acceptation. Lɛebd i wen-ixedmen lmal ma diri-t, smeḥt-as, tqerrbem ar zdat. Parce que lɛebd ara d-iruḥen a wen-ixdem lmal, parce que yebɣa jamais ad trebḥem lḥayat-nwen. Mais ma d agella ur s-tesmiḥem ara, neɣ vous n'avez pas accepté, lḥayat-nwen merra ad tt-détruit, parce que il a décidé wergaz neɣ tameṭṭut, kunwi tuɣem-as awal, tdétruim lḥayat-nwen. Et donc, accepter et pardonner. À partir du moment où tu acceptes et tu pardonnes, ad teǧǧeḍ gar-ik, ad teṭṭaleḍ d acu i k-iṣelḥen. Acu i k-iṣelḥen dderya-nwen, acu i k-iṣelḥen imawlan-nwen, acu i k-iṣelḥen akk la société. Ad wen-d-fkeɣ un dernier mot, a wladi, ad wen-d-fkeɣ un dernier mot. Anida argaz d tmeṭṭut, argaz d tmeṭṭut, argaz-nni yekkat toujours tameṭṭut-is. Yesɛa yiwen uqcic, yesɛa 7 snin deg leɛmer-is. 7 snin, bac ad teẓrem belli arrac même 7 snin deg leɛmer-nsen sɛan deg uqerruy-nsen. Iṭṭalay uqcic-nni toujours baba-s yekkat yemma-s. Après, kker-d yiwet tikkelt, ini-as mmi-s. Ini-as, ẓiḍ ad k-d-iniɣ a baba. Ini-as, ẓiḍ ad k-d-iniɣ. Ini-as, ayen i k-ḥemmleɣ akk zik. Ini-as, tura teɣliḍ deg wul-iw. Après, ṭṭal baba-s-nni, ini-as, amek, ini-as, amek akka k-iniɣ? Ini-as, oui. Ini-as, tura ma d argaz i telliḍ. Irgazen ur kkaten ara lxalat. Après, xemmek igi, ruḥ mmi-s-nni, ruḥ, baba-s-nni, ruḥ ad iwet mmi-s-nni. Ini-as, tebɣiḍ ad yi-tewteḍ, wet-iyi. Ini-as, irgazen ur kkaten ara lxalat, tewteḍ yemma. Irgazen ur kkaten ara imecṭaḥ, kečč i tekkateḍ arraw-ik. Ini-as, ruḥ ad tewteḍ tizya-k. Tfehmeḍ-iyi? Wagi d aqcic amecṭuḥ n 7 snin i yessefhamen la leçon de vie i baba-s i yesɛan un certain niveau. Tfehmeḍ? Yeɣra neɣ ixeddem neɣ je ne sais pas quoi. Acu i d-iger uqcic-nni? Ini-as baba-s-nni, ini-as, lha lukan ma ass-agi-ni ur k-id-sɛiɣ. Ikker-d mmi-s-nni, ini-as, a baba, ini-as, jamais bɣiɣ ad d-laleɣ, d keččini i yi-d-islulen, d keččini i yeddisidin fell-i bac ad d-laleɣ. Ini-as, jamais bɣiɣ nekk ad ttwaliɣ yemma tettwawat, d kečč i yeddisidin bac ad ttwaliɣ nekk yemma tettwawat. Ini-as, jamais ddisidiɣ-d nekkini ad ken-id-ẓreɣ temsefraqem, d kečč i d-iddisidin bac ad temsefraqem. Ini-as, donc, akka d asawen. Ur meqqreḍ ara deg leɛmer, aḥeqq Rebbi, ula d ar 7 snin. 7 snin wagi d ay-t-iḥka. Ma yeskaddeb wagi lɛebd-agi, yeskaddeb. Yenna-yas, ma d agella deg ddehn-ik, meqqreḍ di leɛmer, ccɣel d tmeṭṭut-ik, ccɣel d warraw-ik. Ya Rebbi, aqcic 7 snin. Il y a des enfants qui sont très intelligents. Donc, a wladi, tlata leḥwayeǧ. L'acceptation, pardonner sans oublier et arrêter le jugement. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, partagit, partagit, partagit. I yi-ǧǧan ur d-xeddmeɣ ara live ussan iɛeddan, parce que ttwaliɣ belli ttelḥaqeɣ-d ayen n tmussni merra i sɛiɣ. Anida lɛibad ur ttpartajin ara, même pas, ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna, même pas. Anida ttwaliɣ belli d Iṛumiyen xeddmeɣ deg le site, anida refden-iyi akkagi tura. Refden-iyi tura, d nekk i ten-yettformiyen s la méthode-nni, amek ara soignin les jeunes i d-ittruḥen ar dinna. Anida ṭṭaliɣ Leqbayel, neɣ deg leɛmer yiwen yenna-yas Ṭariq, neɣ Ṭariq, neɣ kra. Ça fait très mal. C'est pour ça que ça m'a poussé à réfléchir pendant des mois. Cɣer neɣ acḥal i ur d-xdimeɣ ara live. Et dorénavant, les lives-a ur d-xeddmeɣ, ur d-ttakeɣ lemɛani, d timecṭaḥ kan. Après, je vous laisse à vous de découvrir d acu d lemɛani-nni deffir. Akka, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, i leɛnaya-nwen. Avant ad fakkeɣ, ad wen-d-hedreɣ ɣef sin lɛibad. Ad wen-d-hedreɣ ɣef Mulud Ben Yidir. Mulud Ben Yidir iḥemmel ad yessemlil lɣaci. Chaque jour, neɣ chaque mois, ad d-icréer un groupe di Facebook neɣ di Messenger, anida ad iruḥ ad d-ittanviti lɣaci bac ad ttemyehdaren buy-gar-sen, bac ad ḥkun buy-gar-sen. Acḥal i yesɛa deg leɛmer-is wagi? Yesɛa waqila 25, 26 ans, acḥal i yesɛa deg leɛmer-is? Dire blesse son père des fois, frappe ça. Voilà, tanemmirt. Le deuxième, ad wen-d-ḥkuɣ f Nnaṣer. Nnaṣer, meskin, ur ẓriɣ ara, ur yesɛi ara zzher. Non seulement ur yesɛi ara zzher, mais yesɛa toujours, azul fell-ak a Saɛid. Tanemmirt a Buk. Donc, nniɣ-awen-d Sonia et tout ça. Smeḥt-iyi kan. Donc, nniɣ-awen-d Nnaṣer-agi tura, meskin, tellement yebɣa ad yezweǧ, yebɣa ad yesɛu dderya. Idda deg leɛmer, yesɛa waḥed 37 ans neɣ acḥal. Ad iẓer taqcict d-yenṭerq leɛnik, tihin teɛjeb-iyi, ḥeqq Rebbi ar muɣeɣ-tt. Ad s-iniɣ d tihin, kini d tinna. S-iniɣ d'accord. S-iniɣ s nekk aqba merḥa ma hedreɣ-as. Ad ruḥeɣ akka s-hedreɣ, s-iniɣ attan si buṭ akk ak-d-imir. Yenna-d mačči d tinna, xaṭi, yenna-d d tinna akka gini. Après nniɣ-as a wlidi, nniɣ-ak ma d tinna, tenniḍ-iyi d tinna, xaṭi, yenna-d c'est vrai, mi d tinna nniɣ-d i bɣiɣ. Nniɣ-as d'accord, ok. Uɣaleɣ ɣer tayeḍ, hedreɣ-as, hedreɣ-as, qenɛeɣ-tt, seg wass d-imir. Nniɣ-as attan. Ini-k, ḥeqq Rebbi ṭṭariqa tfeqɛeḍ fell-i. Nniɣ-as, anda ḥeqq Rebbi ameckuḥ-inu ɣer i yi-iɛeǧben. Ce qui veut dire, ufat llan lɛibad ur ẓrin ara d acu i bɣan. Plus ad tili lḥaǧa teshel-asen, plus ad ttqelliben ayen i sen-yuɛren. Donc, accepter, pardonner sans oublier et arrêter le jugement. Aya, tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine.